Il est inutile de geindre, si l'on acquiert, comme il convient, le sentiment de n'être rien. Mais j'ai mis longtemps pour l'atteindre. On se refuse longuement de n'être rien pour qui l'on aime. Pour autrui, rien. Rien pour soi-même. Ça vous prend, on ne sait comment. On se met à mieux voir le monde. Et peu à peu, ça monte en vous. Il fallait bien qu'on se l'avoue, ne serait-ce qu'une seconde. Une seconde. Et pour la vie, pour tout le temps qui vous demeure, plus n'importe qu'on vive ou meure, si vivre et mourir n'ont servi. Soudain, la vapeur se renverse. Toi qui croyais faire la loi, tout existe et bouge sans toi. Tes beaux nuages se dispersent. Tes monstres n'ont pas triomphé. Le chant ne remue pas les pierres. Il est la voix de la matière, il n'y a que de faux Orphées. L'effet qui formerait la cause est pure imagination. Renonce à la création. Le mot ne vient qu'après la chose. Et pas plus l'amour ne se crée, et pas plus l'amour ne se force. Aucun Dieu n'est pris sous l'écorce qui t'appartiennent délivrés. Ce ne sont pas les mots d'amour qui détournent les tragédies. Ce ne sont pas les mots qu'on dit qui changent la face des jours. Le malheur où te voilà pris ne se règle pas au détail. Il est l'objet d'une bataille dont tu ne peux payer le prix. Apprends qu'elle n'est pas la tienne, mais bien la peine de chacun. Jette ton cœur au feu commun. Qu'est-il de tel que tu y tiennes? Seulement, qui donne une flamme, comme une rose du rosier, mêlée aux flammes du brasier, pour l'amour de l'homme et de la femme. Va, prends leurs mains, prends le chemin qui te mène au bout du voyage. Et c'est la fin du Moyen-Âge pour l'homme et la femme demain. Cela fait trop longtemps que dure le saint empire des nuées. Ah, sache au moins contribuer à rendre le ciel moins obscur. Qui sont ces gens sur les coteaux qu'on voit tirer contre la grêle? Mais va partager leurs querelles qui ne pleuvent plus de couteaux. Peux-tu laisser le feu s'étendre qui brûle dans les bois d'autrui? Mais pour un arbre et pour un fruit, regarde-toi, tu n'es que cendre. Chaque douleur humaine sent là pour toi comme une honte. Et ce n'est vivre au bout du compte qu'avoir le front couleur du sang. Chaque douleur humaine veut que de tout ton sang tu l'éteignes. Et celle-là pour qui tu saignes ne sait que souffler sur le feu. Mais tout ceci n'est qu'un côté de cette histoire. La mécanique la plus simple et qui se voit. Une musique réduite au chant d'une voix. Il y manque ce qui dans l'homme est machinal. Les gestes de tous les jours, qui ne comptent pas. Les pas perdus. Les pas faits dans ses propres pas. Tout le silence et les colères pour toi seul. Tout ce qu'on a sans jamais le dire pensé. Les meurtres caressés. Les démences chassées. Il y manque tout ce que parler effarouche. Il y manque l'accompagnement d'instruments, comme d'une barque barbare au loin ramant. Ce qu'on peut tous les jours lire dans le journal. Ce qui vient déranger les rêves à tout coup. Ce qu'on n'a pas choisi qui soit et vous secoue. Il y manque avant tout les tremblements de terre. Et comme on se sent jusqu'à l'os humilié, un jour, à rencontrer un regard spolié. Il y manque le hasard, au tournant des routes. Les passions, les occupations qu'on a, et l'art, comme le vin des noces de Cana. Tenez, qu'est-ce pour vous ce voyage en Hollande?
où vous ne verrez pas ces étranges statues devant la mer comme des fauves abattus qu'un trafiquant naguère apporta dans des caisses, avec 100 autres merveilles des pays chauds, échafaudages peints d'encre, d'ocre et de chaux, mis à intervalles réguliers sur la terrasse, à tout jamais sur les steamers qui tourneront, le coquillage vert et roux de leur œil rond. Que comprenez-vous au jeune homme dont je parle, si vous ne connaissez chez lui ce goût profond des sculptures qu'au bout du monde des gens font? Et comment s'expliquer son voyage à Genève? Que fit-il à Cardiff, dans la saison des pluies, au Caledonian Market? Est-ce encore lui, qui cherche avidement les dieux dans la poussière? Vieux continent de rumeurs, promontoire hanté. Nous nous sommes fait d'autres idoles. Il y a des reposoirs dispersés à ces religions non écrites, souvent, comme une profanation secrète des autels apparents. J'ai traversé l'Europe. Je me suis assis un peu partout sur des pierres. Je me suis arrêté dans le pays des rêves. Combien de fois ai-je été voir à Anvers la braise d'or de tes cheveux, ô pécheresse? À Strasbourg, la synagogue aux yeux bandés comme dans la chanson de celui qui tua son capitaine, le squelette de Saint-Mihiel, le portement de croix à Gand, le visage régulier de Bath qui semble une place Vendôme, le Rhône, comme un batelier fou débarquant les corps des tués aux Héliscans, et le beau Danube jaune, quelque part entre Lausanne et Morges, ses coteaux étayés de murs bleus où mûrissaient les vignes de Ramuts, Uzès, le jeune Racine s'y accoude à la terrasse des clairs de lune, s'ospèle à chaque fois les pins incendiés, comme pour y mieux effacer les traces de l'exil, et Buonarroti proscrit, mais il y a des pays qui n'ont pas de nom dans ma mémoire, des gares où j'ai perdu 2 heures pour attendre un train, des villes qui ne sont que passages d'arbres flottés sur leurs fleuves, un désert d'entrepôts dans un port qu'emplit une futaie l'hiver, de hauts réservoirs dans la montagne, des villages de soleil et de froment, une région de fontaines bruissantes je ne sais où, sans carte, en automobile, et que je n'ai jamais retrouvée, des chemins de crête, poudroyants de lumière, et dans la pique des rocs, cette chapelle d'ombre où Charles XV s'humilia. J'ai voulu connaître mes limites. Et ce n'est pas assez de Brocéliande ou d'un Sinan, de la forêt noire et de l'océan, car j'ai dans mes veines l'Italie, et dans mon nom, le raisin d'Espagne. Est-ce que je ne suis pas sorti de ce domaine de cerises? Où est ma place? Est-elle avec ce passé des miens? Femme de chez nous, le pied court et la jambe haute, les petits cheveux bouclant sur la nuque, dont vous étiez si fière, avec sous la peau blonde et transparente, ô lionne, le sang lombard des biglionnes, et le goût des pleureuses à dramatiser la parole, où roule cet écho profond de l'oraison funèbre, cette voix d'hier, douce et voilée, de Jean-Baptiste Massillon au sonnet d'hier. Est-ce que j'appartiens encore à ce monde ancien? Où est la clé de tout cela? Je vais, je viens. Faut-il toujours se retourner? Toujours regarder en arrière? J'ai traversé, retraversé l'Europe, et je traînais dans mes bagages quelques livres couverts de feu, qui venaient du quai de Jean Mappe, comme c'était écrit dessus. Il parlait d'un pays, la moitié de l'année enfoui dans la neige, avec le vent qui siffle à travers les maisons de bois, les péristyles à colonnes, des demeures nobles, les palissades des chantiers beiges, grises, dentelés, tout un peuple dans les haillons d'un empire veillant, coupant en deux ses cigarettes, le fusil entre les mains de chaque homme, les journaux muraux, et la débâcle, et les chansons, mais tout ce qu'il disait ces bouquins au parfum interdit, il le disait dans un langage austère et grisant, comme un renoncement des poètes, le vocabulaire abstrait d'une expérience inconnue. Moi, je lisais tout cela sans bien comprendre.
Comme devant l'obélisque à Luxor, les soldats regardent les signes humains d'idéogrammes indéchiffrés. Des choses pourtant toutes simples, sans entendre. Par la campagne, le printemps détrempé, sans voir les villes de meetings pleines à déborder d'une passion qui recommence. Et la débâcle. Et les chansons. Qui a raison d'entre ces hommes, avec leurs noms compliqués dans le mirage des révolutions? Je me perds dans les schismes. Qui a raison? Qu'ai-je besoin du sablier des Sabéens, des Sabéens? Je demande ici la vérité des évangiles. Or, j'avais commencé Lénine à la façon de Raymond Lull ou Saint-Augustin. Je le tire de ma valise à La Ciotat, à Ustaritz ou à Saint-Pierre-des-Corps. Bien des choses me sont obscures d'être écrites précisément dans le parler de chacun. J'avais-il oublié le sens élémentaire des mots? À chaque vocable employé, je mesure mon ignorance. Il faudra que je reprenne tout du commencement, tout traduire, et la débâcle, et les chansons,